Tamo jolimung tongwi, tamo selengmung tongwi, obo hai khlainani nangkha. Twma kebengmung tongkha. Na nok nukhungni borok rok bai walaimung tong, walaijak rok tong. Lai thangnai sal rogo Mandai amchaini Twisa Rangchak kamini bukhuk khoroksani banni a bithi riwi bwthar kwlang thangbaikha. Chwng koktwmani bisingtwi saimankha 10,000 rangni a phiyokjak hinwi. Tabuk masa phano kwrwikha. Hor kuthugo bithi riwi baksa ba rom talangkha, baksa ba bwtharwi kwlang thangbaikha. Tini phung aikha iko ban gwnangwi twi gwnangwi phurchacha phurchajak. Chwng siya saimaya ban malik eba o a malik nukhungni borok rok kebo bai walaijak de tong. Tini walaimung tongwi de borokno jolijagwi haikhe jolimung phunukna nangkha. O borokno no hino yak bai buya mai bai buo hwnmani. Phari chwng patimungno teibo sukrubui khwnalaiyano nokphangni khuktwi. Twisa Rangchago chini bano takalai 10,000 moton a phiyokjak. Kaisa phano se mane takalaini waisa phano romwi chaya kho. Iko miya da uswkang khe bithi rwkha hwnkhe chwngbo saimaya. Sap kai je romnai romwi talangkha. Hwnkhe je manjakya khe bai iko thwibaikha ta jotono. Koi hajar rok phiyokmani? Emne 10,000 rok a phiyokjak. Tak bwswk thwikina? Tabuk bwswk thwikina bolte jotono to thwiya na twini a ba. Tobo thwiya phano lakh der lakh hai rokni a le thwikha. A rok to mota moti torbaikha. Kaisa kaisa 500 gram, chikon hwnmani no 250 gram, kg rok laijak rok bo tongnai ta. Hwnkhe je borok bithi ri khosai talang maya no se chwng nukha ta tini. Kebono sondeho rok da tong? Sondeho to sabono khainai borok to chwng kebono khaina kebo bai chwng oro tamo hwnai gaja omo hai rok bo kwrwi. Tamo hwnwi sanai. Tamo wngwi borok rwkha romkha na chana bagwi da romkha na bumtwi bo. Chwngbo aswk wngkha kwrwi ta kebo bai kena kini obo hai rok kwrwi. Je omo hai bithi rwnai rokno tamo sanai? Borokno tai pore dino omo hai rok ta khaitung ta borok bo. Chwngbo kisa misa mana bagwi no phiyokmani ba. Dorkar nangkha chanai bui kwbangma bosai rokbo karwi somoi somoi chao chwng tobo kunu hwnya bwle. Hwnkhe tophano omo hai khe bithi rwi rok rwkha hwnkhe chini bo onek loss thangjak rang. Lakh, 1 lakh, 1.5 lakh hai rok loss thangjak ta. Norok no nai nai di tei ko a rok bwswk torbaikha.